México no se entiende solo con el español. México suena en muchas lenguas. En palabras que no están en los diccionarios tradicionales. En acentos que vienen del maíz, del río, del cerro. En cantos que existían mucho antes de que llegaran los barcos del otro lado del mar. Porque antes de la conquista, antes de la colonia, antes de que se escribiera México con X, este territorio ya hablaba. Y lo hacía en más de 100 lenguas distintas. Hoy, más de 7 millones de personas en México hablan una lengua indígena. Náhuatl, maya, zapoteco, otomi, mixteco, tzotzil, purépecha, mazahua, totonaca, y decenas más. Cada una con su ritmo, su lógica, su historia, su forma única de nombrar el mundo. No son dialectos. No son versiones incompletas del español. Son lenguas completas. Con estructuras complejas, literatura oral, poesía, chistes, metáforas, cosmovisión. Y sin embargo, durante siglos, esas lenguas han sido invisibilizadas, desplazadas, silenciadas. Se les consideró barreras para el progreso, obstáculos para la unidad nacional, expresiones del atraso. A muchas personas se les prohibió hablarlas en la escuela. A otras se les hizo sentir vergüenza por usarlas en público. El español, heredado de la colonia, se impuso como lengua oficial, administrativa, educativa, mediática. Y aunque nos dio herramientas, también borró caminos. Pero el tiempo ha demostrado algo, que el español y las lenguas indígenas no son enemigos. Al contrario, se han tocado, se han contaminado, se han enriquecido mutuamente. El español que hablamos en México no es puro. Es un español lleno de palabras náhuatl, de estructuras prestadas, de giros tomados de las lenguas originarias. Decimos milpa, cuate, tianguis, chamaco, apapachar, sin saber que vienen de voces más antiguas que nuestra historia escrita. Y lo mismo sucede al revés, muchas lenguas indígenas han incorporado palabras del español. Han creado sistemas de escritura con él. Han resistido a través de la mezcla. Porque resistir no es cerrarse. A veces, es saber adaptarse sin perder el corazón. Y en ese intercambio constante, en ese cruce de sonidos y sentidos, México se ha ido narrando. Por eso, hablar hoy de lenguas indígenas no es un acto folclórico ni nostálgico. Es un acto de justicia, de memoria, de reconocimiento. Porque cada lengua que muere, es una forma de mirar el mundo que desaparece. Y cada lengua que se mantiene viva, es un recordatorio de que México no se dice en una sola voz. Se dice en coro. Cuando los españoles llegaron a estas tierras en el siglo XVI, no se encontraron con el silencio. Se encontraron con un territorio que ya hablaba. Con imperios como el Mexica, que usaban el náhuatl como lengua franca, con pueblos mayas que tenían escritura propia, con comunidades zapotecas, otomíes, mixtecas, totonacas. Todos con sus lenguas, sus cantos, sus palabras para el mundo. No era un continente mudo, era un continente polifónico. La conquista no solo fue militar o religiosa, fue también lingüística. Los españoles necesitaban entender y dominar. Pero para hacerlo, primero tuvieron que escuchar. Los primeros frailes aprendieron lenguas indígenas, no por respeto, sino por estrategia. Querían evangelizar. Tradujeron catecismos, rezos, doctrinas. Crearon gramáticas y vocabularios en náhuatl, mixteco, purépecha. Aprendieron a hablar con el otro para intentar cambiarlo. Paradójicamente, al intentar destruir, también preservaron. Gracias a esos primeros misioneros, hoy existen manuscritos coloniales en lenguas originarias que son verdaderos tesoros lingüísticos. Pero no fue un intercambio igualitario. El español se impuso como lengua de poder, la de las autoridades, la educación, la ley. Las lenguas indígenas fueron empujadas a los márgenes, convertidas en herramientas de uso doméstico, rural, informal. Durante la colonia, convivieron. Se influyeron mutuamente. El español se llenó de palabras prestadas. Los indígenas adaptaron el castellano a sus fonéticas. Aparecieron los primeros mestizajes lingüísticos, formas híbridas de hablar, que no eran correctas para las élites, pero sí profundamente mexicanas. Con la independencia y la construcción del Estado mexicano, la lengua se volvió símbolo de unidad nacional. Y la unidad, en el siglo XIX y XX, se entendía como homogeneidad. Se apostó por una sola lengua, el español. En las escuelas rurales se prohibió hablar en lengua materna.
A las comunidades indígenas se les exigió renunciar a sus formas de hablar como paso para progresar. El idioma fue tratado como una barrera. Y con eso, se sembró un dolor que aún persiste. Sin embargo, las lenguas indígenas resistieron. En lo privado, en lo familiar, en los rituales, en los mercados, en las canciones. Resistieron en voz baja, pero firme. Porque una lengua no desaparece por decreto. Desaparece cuando se deja de usar. Y en México, millones de personas se negaron a dejar de hablar. El contacto entre el español y las lenguas indígenas no fue neutral. Fue desigual. Fue conflicto, imposición, pero también encuentro, creación y herencia. Y de esa tensión, nació un país profundamente mestizo, no solo en lo étnico, sino en lo lingüístico. Un México que no solo habla español, habla un español profundamente influido por quienes estaban aquí mucho antes. ¿Te has dado cuenta de que, sin saberlo, todos los días hablamos en lenguas indígenas? Decimos palabras que no vienen del español de España. Decimos cuate, tianguis, chamaco, yacal, apapachar, popote, zacate, chile, molcajete, aguacate, guajolote. Y eso no es casualidad. Son palabras que vienen del náhuatl, del maya, del zapoteco, del purépecha. Están tan arraigadas, que ni siquiera las pensamos como extranjeras. Son México. La influencia no se limita al vocabulario. Está también en la manera en que armamos frases, en nuestros ritmos al hablar, en los silencios que usamos, en los dobles sentidos. El español que hablamos en México no suena igual que en Argentina, que en Colombia, que en España. Tiene cadencia propia. Tiene estructura híbrida. Tiene alma mestiza. Y eso es gracias a siglos de convivencia lingüística. Aunque las lenguas indígenas fueron desplazadas, nunca desaparecieron. Se infiltraron. Se mezclaron. Y el resultado fue un español profundamente mexicano, que se ríe distinto, que saluda distinto, que ama y pelea con palabras que vienen de mundos más antiguos que la conquista. El náhuatl es, sin duda, la lengua indígena con mayor presencia en el español mexicano. No solo por el número de hablantes actuales, sino por su legado colonial. Pero también están el maya yucateco, el zapoteco, el tzotzil, el otomi, el mixteco, cuyas palabras se usan en muchas regiones del país. Hay modismos que solo existen en Chiapas, en Oaxaca, en Puebla, en la península, y que no se entienden sin la raíz indígena que los nutre. Incluso hay sonidos del español mexicano, la entonación final de nuestras frases, el uso de diminutivos afectivos, los préstamos fonéticos, que reflejan otras lenguas debajo de la superficie. Porque una lengua influye no solo con lo que se dice, sino con cómo se dice. Y entonces, ¿qué significa eso? Que México no es solo un país que tiene lenguas indígenas. Es un país hecho por ellas. Que no solo debemos rescatar estas lenguas como si fueran piezas de museo, sino reconocer que están vivas. Incluso cuando creemos que no las hablamos. Porque defender las lenguas indígenas no es solo proteger a los pueblos que aún las usan. Es también reconocer la raíz que ya vive dentro del español que hablamos todos. Una raíz que se manifiesta cada vez que comemos tamales, vamos al tianguis o le decíamos a alguien te voy a apapachar. Hablar español mexicano es hablar historia. Es hablar mezcla. Es hablar memoria sin darnos cuenta. Y eso, quizás, es lo más poderoso de todo. México es uno de los países más ricos lingüísticamente del mundo, con 68 lenguas indígenas que agrupan más de 7 millones de hablantes. Pero esa diversidad está en grave peligro. Se estima que, de esas 68 lenguas, al menos 50 están en peligro de extinción. Algunas, como el tono o dan, el ayapaneco o el sol, ya solo son habladas por unas pocas personas mayores, sin transmisores jóvenes que puedan continuar el uso de la lengua. El panorama es preocupante. Las lenguas indígenas son territorios vivos que nos conectan con nuestros ancestros, pero también con nuestros desafíos contemporáneos. No solo están en riesgo de perderse como sistema de comunicación, sino de perder la visión del mundo que llevan consigo. Las lenguas indígenas no son solo palabras, son cosmovisiones, formas únicas de entender la naturaleza, el tiempo, la sociedad, las emociones. Son filosofías que desaparecen con cada muerte lingüística.
Las razones detrás de esta extinción son complejas: la discriminación histórica hacia las comunidades indígenas, la imposición de la lengua española en la educación, la migración a las ciudades, los medios de comunicación que promueven una cultura homogénea y globalizada, y la falta de acceso a recursos que promuevan el uso de las lenguas en contextos modernos. El español sigue siendo el idioma dominante en el sistema educativo, en la vida pública, en los medios de comunicación, y en el mercado laboral. Aprender español sigue siendo considerado una ventaja, mientras que hablar una lengua indígena a menudo es visto como un obstáculo. Sin embargo, no todo está perdido. Gracias a los esfuerzos de las propias comunidades indígenas, de organizaciones civiles y del gobierno, hay movimientos de revitalización que han comenzado a ganar terreno. En muchos pueblos, los jóvenes están recuperando el uso de su lengua materna, no solo como una herramienta de comunicación, sino como un acta de resistencia cultural. Programas bilingües en escuelas rurales, radio comunitaria en lenguas indígenas, libros de texto en náhuatl, maya o zapoteco, y plataformas digitales que fomentan el uso de las lenguas originarias, son algunos de los esfuerzos que están ayudando a que las lenguas indígenas no desaparezcan sin dejar rastro. Las lenguas también están tomando su lugar en la cultura contemporánea. En la literatura, en el cine, en la música, los artistas indígenas están llevando sus lenguas a nuevos públicos. Escritores y poetas como Homero Aridgis o Natalia Toledo han sido una de las voces que desde las lenguas originarias han contado historias que cruzan fronteras. Y los cantantes, músicos y grupos como Lila Downs o Santa Fe Clan integran palabras y frases en lenguas indígenas dentro de sus canciones, llevando la riqueza lingüística de México a escenarios globales. Aún así, la batalla no está ganada. Para que las lenguas indígenas sobrevivan, se necesita mucho más: políticas públicas integrales, educación de calidad en lenguas originarias, apoyo al desarrollo de literatura y medios en lenguas indígenas, y, sobre todo, un cambio cultural que valore la diversidad lingüística como parte integral de la identidad nacional. El futuro de las lenguas indígenas está en nuestras manos. No es solo cuestión de hablar una lengua, sino de preservar lo que representa, de encontrar la dignidad en el idioma que nos conecta con nuestra historia y nuestra tierra. Si no lo hacemos, no solo perderemos palabras, perderemos formas de ser, de vivir, de soñar. Y, tal vez, perderemos una parte de lo que realmente significa ser mexicanos. Preservar las lenguas indígenas no es responsabilidad exclusiva de quienes las hablan. Es una tarea colectiva, nacional, humana. Porque no hablamos de idiomas aislados. Hablamos de las primeras voces que nombraron este territorio, de las lenguas que describieron los volcanes, los ríos, las constelaciones, el maíz, la lluvia, la muerte y la vida, mucho antes de que existiera la palabra México. No hace falta hablar una lengua indígena para ayudar a conservarla. Hace falta respetarla, nombrarla con dignidad, defender su lugar en la educación, en la tecnología, en la cultura. Hace falta escuchar sin prejuicio, preguntar sin miedo, y apoyar a quienes luchan por seguir hablando con libertad lo que sus abuelas les enseñaron. Porque una lengua no se muere por falta de gramáticas. Se muere cuando dejamos de creer que vale la pena escucharla. Y lo cierto es que las lenguas indígenas no son pasado, son presente. Y deben ser futuro. No son curiosidades, ni reliquias, ni dialectos. Son lenguas con lógica, belleza, poesía, ciencia, humor, amor, dolor. Son formas legítimas y completas de estar en el mundo. Negar eso es negar una parte de nosotros mismos. La buena noticia es que aún estamos a tiempo de crear redes de apoyo, de exigir políticas reales, no solo discursos, de valorar a los hablantes como portadores de conocimiento, no como datos en un censo, de dejar de corregir y empezar a aprender. Porque cada vez que una lengua indígena es escuchada con respeto, la diversidad florece, y con ella, la posibilidad de un país más justo, más plural, más consciente de su raíz. Al final, hablar de lenguas indígenas no es hablar de ellos, es hablar de nosotros. Porque en cada palabra prestada, en cada acento, en cada nombre de lugar, vive un eco ancestral que nos atraviesa. Nos recuerda que México no nació con el español, y que su riqueza no está en ser uno, sino en ser muchos. Y si realmente queremos conservar eso, no basta con no olvidar. Hay que nombrar, hay que compartir, hay que proteger, hay que vivirlo.
porque cada lengua indígena que sobrevive es una forma más en que México sigue diciendo, aquí estoy, aquí resisto, aquí hablo.